Ladislao el Hungario verkis la jenan opiniajon. Vaste consentita moderna teorio estas en la lingua instruado che fremdan lingvon oni povas lerni plei efice per tiai rimedoe ciel la gepatran lingvon, nome per parol centra au recta metodo. La C metodo estas unu exemplo. Ech la elir puncto de tiu teorio est as errara. Gi prenas la fiction che la gepatran lingon oni al propriga se fice, do rapide. Facte, quin jara infano es prima sin per tre limigita linguaggio. Malofte ofte oni audas de li pluroble complexa in frasoen, cun cunor digitae au subor digitae propositioe ni mesuru la aferon per la nivelo de la hungara mesgrada stata exameno, en ciu generi, ec traduci tiaen frasoin, estas postulo. Mi havas du gefiloin, ciu i denasce estas educitai esperante, ca mi certe povas aserti, ke ec ili ne plenumis la postuloin de mesgrada stata exameno post quiniaroi. Mia filo estis eble sess ou sep iara, ciam li trapassis la bas gradan examenon de Esperanto asocio. Tio successis post ciut aga, almena unu hora, intensa exercado, ciu estis ne nur viveza, sed la vivo mem. Do, se plen cresculo lernus fremdan lingvon juste tiel, ciel infanolage patran, per tiel naturezza metodo, oni besonus sep jaroen da ciutaga unu hora lernado. Ec pli grava estas la facto che plen cresculo tute ne tiel lernas lingvoen ciel infano lage patran. Ja infano ancorau ne conas ec la nozioen, do li lernas la vortoen cun la nozioe, cae tiel pli profunde ili registrigas en la menso. En la conscio de plen cresculo, jam pli forte ligigas la nomo alla concerna nozio. Por fari ligoin inter ili, same forta in ciel ce infano, oni comence devus rompi la ligoin por poste fari novain. Ofte oni devus visi ec la nozioin, char en la fremda lingvo malsamas ne nur la vortoi, sed la nozioi mem. Tio estas malfacila tiom che intercutimae condicioe practicae ne eblas. Cioi assertas che ili povas atingi lingvus sen dependan de la gepatra lingvo, tioi simple trompas sin mem. Felice, lau miae conoi, neniu provas trainadi por la stata lingve exameno nur per la CE metodo. Ali flanque, ciel completiga exerto, gine damagias. Tamen, Ciu metodo estas la plei efficā? Ia plei efficā metodo ne existas. Oni ne serciadu la magian shtonon de sagio. La nuda demando estas same sensensa, quaza oni demandus, ciu estas la plei efficā metodo por traficado. Se oni desiras iri al la naibara domo, pleit augas la piedoi. En granda urbo, eble metroo, tamen, se oni havas grantan paccajon, prefere auto au taxio, cae tiel plu. Al ciu instru metodo appartenas malfazilajo cae au avantagio, che gian taugetson limigas almenau du personoi, la instruisto cae la lernanto, same la instruenda materialo cae la atingenda celo. Certe, malgrau ciae atingoi de la sciento, Malbona est as tiu metodo, quiu ne convenas alla actualae capabloi de la lernanto, alla individuetso de la concerna pedagogo, cae precipe alla instruenda studmaterialo. Esperanton Zamenhof creis, por la iom clerae homoe. La facilan lerneblon li basigis sur logica grammatico, do li fabricis la lingon por el lernigin helpe de la logica grammatico se oni el respective instruas esperanton ne per gramatiko oni resignas juste pri tiu elemento kiu fakte estas relative facila ja el lerni kompleta en frazo en aŭ esprimo en nenie la stasio pli facila en esperanto ol en alia lingvo se oni ne konsideras la prononcon Existas multae useblae metodoi, sed ili ciui devas pasigi sur la instruado de grammatico sur la conoi pri la gepatra linguo, el lernitae iam pli frue. Alie, esperanto povas esti same mal facila por la lernanto cia la liae linguoi. La malsamon inter la nozioi de la gepatra linguo ca esperanto, oni devas clarigi en la gepatra linguo. Per gestoe ca rol ludo, tio estus mal facila ca ridinda. Cetere, La lernanto povas compreni tion nur per pensado en la gepatra lingua. La reproductado same fungcias per pensado en la gepatra lingua. Por furigi la gebatran lingvon, kiel mi jam menciis, etch concerne esperanton estas besonatai plurae iaroi. La parol centran lingvinstruadon la instruisto esatas, car tui ce la oni povas presenti oculfrapan progresson per kelk dek au pliol cent chablon ai frazoi sed poste ti opovas rebati char en la pli complica e complexa ai frazoi la lernanto e kutime perdigas multa e prenas la analogion inter esperanto kai ludilo lego kai ti u analogio estas tre trafa sed ni clarigu, la vorto spezzo estas la elementoi, e estas la structuro por construi sur ili devas basigi nia instruado. Kvankam la analfabetoi de grammatico, parceriginte aronda da shablonai frasoi kiel papagoi, pli mal pli frue tamen trapassas la mes gradan examenon. Sed pro la mencitae causoi, nenia mili successos el lerni prudentan traducadon. Por ili, sola protecto estus reconstrui la detruitan instruadon de grammatico, en la hungarae bas lerneoi.